Awushanga ukheshi wena. Ndisishaya ngokheshi wami eBrulden Ndlundi yabo. Except that akho shikheshi uzawugeta apha kwethu. Theni ngathi uthatha Uthini ufaka ama-chats okusephethe ngikwazi ayoplane ihambe leya fethu. Akancane wena. Brand. Hasuka fethu man. Ufuna ngicela baba uzondlwengulela apha kwami. Ayizoba manje la hlobo. Bengini vula lo mnyango. Manje uzofonela amapolisa. Jonga. Nini vula lo mnyango. Hey. Amapolisa. Amkhalekile ezulwini. Jonga ke. Hamdidamdindini. Jonga liphetha apha esesimomondi yasakho apha lo Margaret wakho. Ifa uvula lo mnyango. Sambulala uMargaret mamele. Mamele. Margaret, fonela amapolisa.